Halo sobat, ini adalah 5 fakta kucing yang kalian tidak tahu. 1. Pendengaran luas. Telinga kucing dapat berputar hingga 180 derajat, memberikan jangkauan pendengaran yang luar biasa. 2. Pemijat alami. Kucing menggunakan wajah mereka untuk memberikan pijatan lembut pada diri sendiri, mengurangi stres. 3. Radar geostasioner. Kucing dapat mendeteksi perubahan kecil dalam medan gravitasi membantu mereka mengukur jarak dan bergerak lincah. 4. Bahasa tubuh mahir. Kucing memahami bahasa tubuh manusia dan sesama kucing menggunakan ekor, postur tubuh, dan ekspresi wajah untuk berkomunikasi. 5. Rasa dan bau sensitif. Meskipun memiliki sedikit papila rasa, kucing memiliki penciuman yang tajam dan dapat mendeteksi bau dengan akurasi tinggi. Itu dia sobat 5 fakta kucing di dunia.